adumba tho, Chukchi nambasma purne, no, ani Sungbang adumeba atinde nobeba sare to. Hau, khengo mangse mungpelok hau, aro ato adumebe, khenego surulogo ahimo kebe. An lasa, Thejok tyangbe, khunj tyangbe. He? Thejok tyangbe kimo, khunj tyangbe. Lasa loktom pujarinu lasa chelima di tinjana ke bheri. E, niya mene ko kyang tho mandiro to ki last ki. Poral di kinaktum. Kyang tandi tho adume bhao. Bi hem poralen jai thel lagi be. Al kilo sumba laba tho ka Mangsebung tho, angge himo nu tho ki rumba ho. Hekegra angge poralen gungang bengnal ba keba neke momi ogmati bi uri di di lora. Poralen lora. Hene ne misak aktami khale hen anwaren na. Kigum khale webi. Hen kemupa. Anwaren kigum bagomen hen sonai kemupa domai ekam didoga cha. Kan. Dung, dung. Phaji, sonai kemupa ekdam kini sang bi. Oh. Ekdam kini sang bi. Oh. Egan go, sari hau, kini sang bi salunge. Amre, sisira kini hopte sisir endala. Kini sisir hopte. Hoptyang se kigum ekdam kini sang ba, tome ekdam kini sang ba. Chokre, chokre ke mete nini. Chokre ke endala, chokre. Hau, kuminang ating kale. Kuminang ansar chokre nene, kuminang ansar ma minang chokre chokre. Bas harik chokchok kiguma ekdam mare se kera. Hekegra alunge hekyang sikha. Hekyang. Papare mingin jai thebe thekdar, thekdar me batu membe. Jag Bahadur Lauti. Jag Bahadur Lauti, he. Yungi kimu ba hen mo akhen Jagat Bahadur Lauti. Jagat Bahadur Lauti. Hemba paila, min jai ata pastor webi atan nu kide iba bi alunge jai. Au, pastor Kurumba ho, angge a thak tholo na. Kurumba akhen number we? 4 number a, kege rangge wabi. Kurumba membe au, Kurumba wa Chisopani Nasma Lepsang. Owa, Chisopani Panchmi bazar wangko. Owa. Hene Nasma Lekhang. O be, yo, songma oma bel Kurumba membe ma. Owa, thole manga. Lu ekegro. Mi Sangrunsma chelima he me bi angwa bi angwa membi. Ihe nu gie ibare cha ekegro. Oh, lapani Bijuani Phuduk keni su membi. O be, Bijuani gyungi be. Bijuani en inteki thole mang hen yo ta kunenga. O be. Angga abala ponen hena bituk ba ho, angga sasat porta kapubal hena ya mi berang hena pya. Ya mi yuk anggo. Me sawan sing bisa atam bu ba. Kene den sawan se atam bu. Ha? Janme abang jog ba atam. Sawan go angga. Sawan pokhang ba go Kurumba yo kakhut numi berang ba na membi. Kurumba em pangbel gumin je te ake bi alunge. Sengkhengwa. Sengkhengwa. He nu. Hekegra Bijuani tar ki wi re sa ke be kiya. Kurumba nu Bijuani tar, Bijuani transfer ko na Larumba. Khe nu Bijuani tar nu Larumba konang ki beri baje akhen tongbe pokheng wa be, Bijuani tar akhen tongbe yungi, ikeng kona alu Larumba je akhen tongbe bonglo wa be alunge. 7 borsa ki hena yung man ke membi, 7-8 borsa. Ke, hembela akhen gyar be Bijuani tar ki ele. Angga 8 borsa ba wayang membi. Basai phergyaile angga ago kinche lachha wama man bau, kuyung bhetung kumba. Wama man, kere bale man jai kengguyun. Ba wama man lagi go tumi. Keko kinang wama man ba. La. Lu. Lachha wama man tindera waya membi. Ani ekeng hen phetumba, ekeng yo phulunggi yo. Hamre kergyang he o, bas thok ya. Ekeng wama man pai thinda. Ekeng, kekra, na lamonu kibetulle ba, wama man thinder da ki uri reche kekra. Wama man lamo thindar hamre kuyung, ekeng angga embela kupang. Me. Ekeng. Kibeura hop trecha. Ekeng na hen Bijuani ko puwa khola wa. Uwa. Osala masa siptim serungsin, siptim tambe a mabari. Ekeng tambungge siptim ya, ekeng hena rumba le mangnu a. Awa. Sang rumba le mangnu, daili ba menchema kamu ma, hen suma phari kha, sumse me berar mene sroho, ba sapodik, sapodik. Hen kok midim sanggo hen te paha. Hen hisimna sorma o. Te paha me. Khetra kha mechna o, khetra kha. Te paha me, khetra kha me sesri me. O. Ekeng hen inte kin barkho isiktur miage angge phembek belalle. Mendoi mo ere chani kekro, surungin. 49 salelle, 49 sal phagunel phemna ba. Eke alungi phulunggi kyungi, bas ki dhokti, ekeng phulunggi nu ba, udangdi tongbe kona larumba, kiras ki beri bi, thiye nesen be kyungi bi. Phulunggi nu bi? Wa. Phulunggi nu kya khen thang bi, phulunggi nu bi handi pok nang ko thang na. Ke wama man ke surum man ke jam ke de sum bi ba thinder da ke andur ke ne sibi kya. Nembe anggo hingse phepna banggo. La. Hingse phepna ba. Pahele kona phone ki wa hai bo kha. Eke alunge thenbe lungaren mauli bangbe je atambe mamaren himin je maiti mina. Ale angga mauli te Chemjong ha mendi. Mauli bangbe je atambe. Dhankuta Raja Rani. Dhankuta Raja Rani bi kekro. Owa, khen samjana, me na bha, me hope bi, ho, Dhankuta Phaksipa go, ho, kudong dong ke wayin go, hen bha nu angga surik sbana Phaksipa ki angga mi. Balutaren, Balutar school en, mejogong nesbi embi embela. Balutar school bokhen nesbi. Thang mene sam. Akhen tha, mesa hen ki. Akhen tha, akhen class da webe. Embel dok samri mesa hen ka kidua obe la le angga ato da exam minang te ang botha membi. Obi. Kidua o hen sipik ma ba le angga kona exam minang te ang botha. Ekeng sam set ma men si ben ekeng go exam sapung ba fail bokhang kona misa minang fail bokhang. Ek sal. Ekeng go lerung desung misa min ekeng 8 no dorian tu 9, 10. Ekeng sama yo sablani manten multiple campus o 2 borsa haliar jokang. Ekele. Eke kira. Paisa tipe. Oh, khene ko yombo yamin kibo krecha ni multiple campus o kibe recha campus o kibo krecha angya ko sablani mang min supin. Ekeng ata nene jamana le under SLC ki sakto ang hene angya bhanda karen ki jok. Oh, wow. Oh, sba. Membe miyak lo miyak sa, ya, sak sak chu rang na, kil ne asta dang membe. Ari mi salo ki chu album. Paila, paila ba padhai, paila ba adhyan go ekeng atam tong babi, ekeng 65, 65 haliap jogang, ekeng 66 le go lum biha jogang. Me swalo, ekeng biha je atan sma imsa mambe kya? Tho, chitling den gurpi sena nak na kiung ma hau, nembang ma chitling den do ah. Akhim aku chithi kisap ti biau, sak ingin akhim aku chal be kya. Akhim tang. Amai, angga SLC pirungang gua. Angga Isu Siprung angga kambyak sak menchhe anu crazy bokhang bi amama. Khali ang bokhang. Chithi chapetare gaba. Chithi chapetare gaba bora timsang ya ho. Akem bora bokhang we. Bora. Cemental bora dik bokhang ya. Keng 50 jana megere ang moya angga menchhe isin ja. Hekyang alo siman chai, hekyang alo himsaman chai, akhen 51 jana o kerang we babi, kone chai. Kone ko pailasma. ए, पुरानै माया रहेछ लगभग। Menjo purane, purane. Akhen tongbe I love you, I love you gero recheng mekhim bokhu abe. Ao, yorik sinu, angga go ba chithi o ba, chithi le pakyap jogung ba, hekyang mechhe a, mana di oeke. Damak, lapor doki oeke, kili hal, hal pechia, atatan, Sosori ki oesi, kinduk pane ki egang toki sosori ki oesi ki gero, damak gatiang. Angga cycle lo, lokhung ba mendi. Ane ekang yukhung le lokhung ba. Akheme ko lift be. Akheme ko lift be. Thank you. Mirip tembi kya? Sak रमाइलो पुग्नु हौ जम्मा। ए, लु, हेकेर सारे नु बोक्रे छ मेम्बी ज्यासंग आरा। मेम्बे, आलो बाङ हिमदाङ किदक मांगो खने इंगो मेम्बी हिमसामान। ज्यासंग खिन्चिरेन, थेनबे लभ स्टोरीको पुरा बोखेंगो मेम्बी। पोखे आ, आलो, स्वालो। हेकेले, हिमसामाल माया के मेपी, लुङाबाल हिमसामाल माया के मेपी यरिक चाहिँ। Ao, angga yorik metunga, angga bhada 10 वर्ष tak hekyang. Kone चाहिँ माया के मेन नम्बी, तेम के बिरो फेरि। लंगा तिमा ठ्याङ ठ्याङ। Hene go, hene go, khongra gapo bi, hene gapo, kijo angga, barkore ning kidarangang, bijuk kijogang lok meta ho. ए, लो, हेकेक र, कुनिया इगेक लो अरे चा, कुनिया मेन्दा बा अरे चा। के ग्यामिल के, के जेप के से लो, के मिलते नो। Hekyang go, hone go, khali sagom rok, kusra dang phiri. ए। Khene jai sagom kisra dang. Alo ta. Su ko su lo ria ko ha. Kikra, thenbe sasurali bang ben je atamu, alo. Chiling den be ande me bi ko. Me ilekang ke metang ko so manga selam ne ka. Ilek ke meta. Chiling den atin den no be alo. Gurbisia bantami thagi ko tela ba. He bi alo. Helmi sakna nak sapsu mela labjuk. Sasurali suitang yo sapsu mela labjuk. Hel thodok tu Chiling den apela ke 8 number mendi akel Phalgu Nandal Gaunpalika bokhang ne. Sapsu kholal kusam da, sapsu melal kusam thang bi. Nibu, Nibu khola. La, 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 la. Ra kenu yo, la dek bong. Yang Nembang bosti rok ne, Nembang harok ne yung. Yang, Ikyang alunge. He thenbe swalo. Yo, thenbe Larumba alo gyung me bi minna. He nu akhim ako mangbe. Akhim ghanta labjuk ke gari nu beng suk te bi sasurali mo. Sasurali mo bik mele langkik mele hinja bichonu ba sendik ba hajing hajing age ho. Langkik mal se. Gari temel go, langkik mal se abo bike gari unu khide upik mal go chite age ta. Kombal se bike keng go tbi. Bike keng go angga go nego tungin ho. Ikyang thenbe gari nu lamang bik mal se akhim ghanta age pe alung he Chiling den sasurali mo. Age 4 ghanta pan. Atin boinin nu mekhim gijobe alung he. Angga Maili. Maili. Akhim aku ku ibe be imsa mana. Mai ba. Kejung si. Kejung goleng si. Sakti ka. Akhemekhu kejungge chibi. Kombela tarikel. Angga go allo misak sodo doka membi. Eke ro kedok lecha. Angga misak sodo doka. Chula ke abro gi akhen, allo akhen choti. Supplement ni nama koni hu ho. Ana kese. Sapla keniman nang waye babe angga jamma jammi 5 jana nu go develop porjogang ingga ho amai khatta goriya. Ba ating gini susang ben develop keme tul pongbi, develop ingga ba lacharang bongme 5 jana nu develop, 5 jana i hinggung sing ga kuye bi thebe. Allo lacha kon, alle kon le chen angga dhoka pia bane kon nu gilabe angga go 5 jana go side side to yukhung sing ba hau. Eke gro option recha. Option alle kon angga deta bane kon nu kon. Thenbe ani the puja ajo kini pakha. Pungsamil na. Pungsamil chocho yok yok kona ang phengwa chukwa tongbo yori thenbe Samang jengha mingwinga. Eklar ki uksi bare chek ke bro. Ikeng sewaro, sewaro ang sewaro, sewaro ang sewaro, ene gwaro mengo, ene gwaro mengo, ene gwaro lor ki. Ko amare chu kini asi kan. Kitna ko to are chalu. Kemselo, kemselo. Keng masa mensiale, Baisakele angga 12 oba exam sapsu ang saptung, keng mekin to kilo ba angga, Mongsire de date 10 amjogeng ba. Keng Baisakel date 10 oi banggo. Thakkai ma, Mongsir कार्यक्रम sen ratarat, inge chang heke tore cha membi tari gingman. Toro, are Magen piabi Mag 6 gate sa pheri latha, latha ale toreman londi anggo. Hau angga go minung. Ting thang minuk he pat. Me kya yangos manang ki utu koyos manang thiki jogang we vidhe we kya? Koyo Baisak ko ban pen misak sapla kini ma wai ba. Eke ro mailina, jethinang teo, mailinang teo, kanchinang teo, tumes, jamse, mami tumse, teo, teo kemechi, kem jame kejeng, kejeng kemechi le. Kemongang kemsetlo, kemdengang kemsetlo. Ekenggo, allo mebi ni lo, melerang ni lo, okhe omatung tu, angga banda yorik pak pang membi. Haben la ba eke lo. Ekeng go, hone go konding ma arang tok mi do, allo ekeng tiro kumnu phiri 4 borsa agari nu sa, mensi we chaba mensi adikang lon bhere ang oya phiri henang, henang me khintuk masi. Allo kuning wa bare cha. Eke ro hone ang, hone ang eke ro me khim joksi alunge baga khene me, khene gendane ne laga phojinga si awa bataro keme tong we bira. Henang. Biasa ka meme pancang bi. Ekeng go angga ten allo, pambel sima hindang men yo himoti rung lo re wa aba. Phiri tingjum harga hau, na re hau, na sapla kini man phera ang wa, jagir ke zaman, phele hindang meri ke batu gu meme ta are. Ikeng keni aban je ate webe. Sapla keni ma lekhang keni aban mek yok webi alus ma himsa malen. Lemang keni aban mek yok webi. Ekeng go pailaman go okhi omotung hau. Ku habo bang go kilim kilam gede pre sa agadi. Ekeng mendume gue sire che kre embenda togi. Togi mendume we cha. Sari sapla nirong, sari sapla nirong. Kuyo pakhalan we la ba re ne. Mai chumma, chumma bine, keme til ba kya, kua bol ke, lar ke. Kya bare che ke. Oh, wah, ike bong ba, oh, lu ma ngo, so ke menjo pan satung ke sungang ngo. Campaign nu khung de sung. Ekeng himsa men go 12, sendikpa 1 baji tirungang pegang ho himo arine. Ekeng himo thameng go tumbira eke gro. Ekeng go himo thameng go tumba himo ngau kon mekimang tunyanin kon go mangi dihene bung. Tonggo panglimang ko bimbung nulok remene ba himmo bro arin. Kebro amni ba apek jai. Manga kebro amni abas nu. Kona jai ba. Ba thende tarima nu ba kona na ba dai ba phewa chuwa dong ba tarima muaban jai himmo thamenggo tumba. Thamenggo tumba. Kebro kerengsing. Sari kebro kerengsing go alunge ba kenya sigang go sari chabijok membyo. Hette. Kenggo ekhim pung jukpa, Baisakhe bu byajuk sru me ba giptha. Phensurne o. Giptha sebeha ingre phensurne. Akona imdang ne ade arene. Bhagalan khawen bi. Kenggo tahun digo Agus. Agus anggo mete sangko kundeng malle. Akheng be? Aka, कस्तो खालको दाजु हो नि, त्यसरी धोका दिनुहुन्छ, त्यो दिदी कस्तो निराश भयो। के खालको, कस्तो खालको तपाईँ त? अरे गाली मसँग के गर्नु अब, उसले नै मलाई वास्ता गरेन, सुगाउँमा जाँदाखेरि अब यस्तै भइगयो, मेतुङाङ। Hekero kubang beang, kuras ke beang gue thebe. Ekchoti ka kegang bas bas tengwa. Hembela jai alosma himsama nu sorik kedu, tume sorik tesi recha ekachoti. Egang jai. Amen medicine. Hen de Mangsirel jai himdang manang Europe hala hen miya ni. Phiri hen naman jai lond bherang recha. Kenggo ba Sandipur, thokyap jongre jongre, ye khamin yogu ang kongyap kohong joguman. Kohong im ma yong bok yong bra mi, yogrong, yogrong. Keng be, yog ba kohong ilo kya og matwa be kya. Yog ni nani nu banga. Are ne. Keng go angga ate metung, angga go allo mekem chuka ba, allo kandam sari, allo awe chi theban bi, allo ki hene chiki wa. Serious tu nganggo lo angga do suri sang Baisakhele parikshan exam tapung baro len, keng lo lo. Thik se keng se byajuk siro bi lo ba, sallan tu de ba. Chureng we, hekel tandi hekla lon. Chureng we. Lon de bher bare chone jai me bi. Phiri. Keng go angga dhoka birung ba bukse. Thunu phiri lotha lon biar ho, lon biar angga. Hone ange me ki utonge lon biar la ba. Ki utonge se lon de ba la ba hone anga. Thoban te alla ke yu ang ke nung imbaru, alla ko yu ke yung baru metung allo ke runga. Chum sang membi. Ke rung ba are me ya be. Ya me sa eklor ke em subo de pi bange nur no bange kya. Are ne. Kemsat lo, kemsat lo. No longa ten be nori kemsat lo chula gi mila. Tekeng logonen jurjokil go jotai sang pung le cho. Jotai bara sang jurjok le cha keng hentir thumenin chen. Tho per bacha tho lo chalau til di yu khete sure cha. Kurumba. Keng hone ang kurumba lau ki hare phacha de ang wa. Angga ten allo bakha. Chilingden ma erung. Ikya alunge, Chilingden, aklor, ar chori bya bokhe, bya je aklor bokhe alunge. Aro chori bya bokse pheri bogi membi. Samyo ang kyo pa, kona ang himo no ang miji tang hao, samyo ang kyo ma dit lo taru kon kudana keleng balle me metang hao himo anga. Ki bokre chani? Kenggo thu nu malgro, aro ranga ha, thakha, patu membi. Akang lo te ma menu nin lo, ani ke ko sile rak thakum beru, metu, me panghung ba go. Hene ke sile go angga ring leptung desung. Lore, tin deu ka mumen go thu. Kusa. Kusan allo, ki meche metungba membi sele rak thakum beru meche metungba. Meden dembi? Are, ka mumen go he ke sile ko angga yo ring leptung desung metu. Keng Mebokten. Allo khajungi medongen lo ho. Hekyang tho kenuma leke ba tho abi? Owa tho a. Himsama neke metu. Himsama neke metu a. Hekyang allo thechukma thechukma aro paike go wama mebokten membi. Lam go khula chuk boru. Lam khula chuk boru bhango. Aro 25,000 yangin te. 25,000 yangin, 25,000 yangin je yangdo kesa kedo. Hekyang go? Hekyang chure baru alo ani ge nu theyang mebongin hini chege jogumba pahen torok lo. Ja, ja, joge mehen paisa lege. Hekyang ani ge. Hekyang ani ge chai phuku lamba pigya. Hekyang chure paike. Alo ta mara. Hekyang go unchi Newa ban te la ba membi. Sasurali o. Hekyang ta mara himsa mengo alo sabji chukma bokse membi, apne bokse alo sasurali ga mejure. Khasim membi chure. Tende himsama leng kuming in dog ke batun to bang. Himsama leng kuming bi? Uwa. The. Hu, himsama leng kuming je the be. Himsama leng kuming Pratiksha Nembang. Hemya yok thang, hemya idik thang ki ising ba be. Ba 50 jana ki isi bi the be, kon leng kuming okhe bi, eke bi lo, niyo ki bi isi bi the be o. Tin te. Selo ke selo himsama. Atin darungi, darungi, konbi, konbi lo be o, chirbi the ni o. Membe o Pratiksha Nembang o. La, la. Hekyang go okhile alo suri waicha alo saha ayo ang mebokse aro ja menchmaro moy ang dingwang meden min. Hekyang alo tin jana hamrek mewa lathe niwa, hekyang lo lathe dik pokha. Hekyang hau mane, hekele swalo, akhen jana yambicha, akhen jana menchma ge ochi kisa ha. Membe o tin jana menchma iseng ek lo sa yambicha bokhang wa ba hau. Hekyang, mane siko akhen daju bhai be, tin bhai membi? Tin bhai. Tin bhai. Char bhaini. Char bhaini. Tin bhai swalo hekegro. Lunga ba atin bhai be. Angga bi? Maila bi? Angga maila a. Kanchan biha imin joke wa kapu bum Semarang wa. Ba lacha pangli bum tambi ma ho kyang lacha. Khoi alo balsma jamana wa aphik medaru ba khoi alo online system wa dapaisang ta ma i ma alo sansar kode. Ale khoi medar sin to. Oh, hau. Hekyang ale yambaleng go thai ke katu Samjhana al. Oh, tha katung be. Bauju go. Samjhana bharkhare 15 barsha kerale pheri kunsa dik basa dik wa bharkhar pokhang wa menchma. Lathe ban kha 15 barsha, 14-15 barsha kerbi. La, la, alung yau, yare majale, ta aje kechi. Hekyang kombal chai domokho the sabla ginu ro ek wa babi. Siman sabla mite ko, oke, belcha o, simina gol jogungle, himpi jokha, pirung singa, tho a. Ekik ro yamba head mistri ki bo kuman lo aba ga bhanda yamba. Khiman pung babe head mistri bi a, are. Pa ho, ale ho, pang phe o, ang kam ho, khasai ken. Ho. Jai awasang ba ani tukhel ba ana lo ne, engko mema ne nau, alunge. Ikyang, thenbe, Purnenu, tajeng, bela bela tagejeng bi tho, chukji nambas ma Purnenu a. Purnenu. En Purnenu mintu mewa bago idi pokheo. Ane go yam business. Khen dairy kholjugo ang ne membi. Dairy jaljo, dairy jaljo bago pailang tu, ekyang lokori o, kamjo, tractor en ingu ang wa, mobe. Gari malik pokhang wa o hane ba. नमस्कार हो, यहाँहरू सबैलाई केजी सनलाइन टिभीमा स्वागत छ।